Flora poole pealt teeb Flora peatreener Norbert Urt. Täna lõpuks valus kaotus, aga mängu oli võib-olla üle pika aja sellist, mis võib-olla pakkus ka rõõma. Kui meie poolt vaatasime, ma arvan küll, aga ega see Narva mäng samamoodi, et me lasime küll selle lõppu natukene käest, aga seda mäng oli, et siin see kandus pigem edasi, et need asjad, millega oleme tööd teinud ja enne kõik muidugi see on derbi, et siin oli näha, et mõlemal meeskonna tahtmist ja meie samamoodi võid ambadressi ja mängima ja enne kõik teadsime, et see oleb selline võitluslik mäng ja me olime selleks valmis. Mis on see, mis pärast teile nurgalöökidest ja standard olukorrast üldse nii palju tänavu neid väravaid lüüakse? No, eks me natuke peame siin korrigeerima, oleme ka nüüd korrigeerinud, aga ütleme, et siiski, et teeme natukene tööd ja vaatame täpselt üle, et on nüansi, mida vaja parandada. No, täna selles mõttes lahingut andsite, annab see sellist ka nagu usku, et te Levadiaga mängisite täna ikkagi võrdsemat sorti lahingu? No ikka jah, selles mõttes, et ega mehed, ega meil on kvaliteeti selles mõttes, et on vaja seda kokku mängu, need noorid hakkad vaikselt peal tulema, maks kelle see alustada tegelikult teravalt alustas, et või teravalt isegi mängis, ütleme, et andis seda jõudu seal üleval, et ega peamegi sama aal tööd tegema ja küll see meeskond läheb tugevaks. No teil puudu jäid ka Sergei Sinov, palju kui kaua tema veel eemal on? No õnneks ei ole vast enam palju jäänud, äkki nädal pool teist on juba võibolla treeningute, nii et ka varsti tagasi ma loodan. Ja Vassiljevit sel nädalal oodata ei ole teie ridades? Jah, ta on koolitusel, nii et on praegu eemal. Kui tõsine see Kreida olukord tundus, et sunnitud vahetusega täna ära tuli? No hea on see, et tõund ära sellest tingituna, et nii-öelda oleks jäänud sinna maha, et oleks midagi ära tõmmanud. Nägime, et teadsime, et see pingedal selle tuhari juures on, pigem otsutasime riski jältida ja tegime vahetuse ära. Kolobov täna Sepiku asemel, Sepikul ka tervise mure, et kirjelda võib-olla tema olukorda ja kuidas Kolobovi etteastega täna rahul jääd? No ma arvan, et Sepikul ei ole midagi tõsist, et kerge teht nii-öelda haige natukene ja tuleb tagasi. Kolobovi osas ma arvan hea meel, et tuli väga hästi sisse, andis palju nagu juurde meile nii võitlustes kui ka teie kult palliga, et tuli võis. Aitäh ja palju teile!